I przesadził. Wiedziałem, że w końcu przesadzisz. Tak zawsze jest. Jak się człowiek zapewnie poczuje, to potem jest tak. Stało się coś? Ja zrobiłem ten sam błąd na początku, jak tak jeździłem. Tak samo. Zapewnie się już poczułem, to co odkręciłem za mocno. Zrób tak jeszcze raz! Jeszcze raz! Wojtek, dawaj! Dawaj, Wojtek!